Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni diɣ ɣer-wen. Akka la tettwalim, xedmeɣ-d d les sandwichs. Le genre n pizza, netta tagini yerruli am les sandwichs, ffɣen-d d ttawḥid, d ttawḥid, d ttawḥid. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ad ken-awiɣ yid-i, ad d-twalim amek i tent-id-xedmeɣ. Hataya. Ihi, tebɛet-iyi-d, ad tent-id-nexdem lwaḥid. Tanemmirt-nwen. Dagini, i tazwara, acu ara xedmeɣ? Dagi sɛiɣ ṭumaṭic, hata, sɛiɣ yani snat ṭumaṭicin timeqqranin nekk i s-xedmeɣ. Rniɣ-as, gezmeɣ-as, nekk, bon, win yesɛan timeqqranin, i s-ixdem tibṣelt tameqqrant kan. Dagini nekk d timecṭaḥ-nni i sɛiɣ, hata, gezmeɣ-tent akk d timecṭaḥ. Ad s-rnuɣ ticcert, voilà, timecṭaḥ. Voilà, ad s-rnuɣ ad s-xedmeɣ taɣenǧawt n ṭumaṭic n tbewwaṭ. Voilà. Ad rnuɣ ad s-xedmeɣ taɣenǧawt, taɣenǧawt tamecṭuḥt, mi mačči timecṭiṭaḥ-nni, tin lmusa-nni kan, ha. N sskeṛ. Ad s-rnuɣ ad s-xedmeɣ ciṭiṭuḥ n lemleḥ diɣen tagi bac akken ur tettemsus ara, bien sûr. Sskeṛ-agi-ni nxeddem-it bac akkenni ur d-yettas ara qessiḥ la sauce-nni. Acu ad s-rnuɣ? Azal n snat tɣenǧawin n zzit uzemmur. Hata, tagini, c'est pour la sauce. Ad tt-rreɣ tura akkagi, ad s-xedmeɣ aɣummu, ad tt-rreɣ ɣer lgaz. Ad yeww, mi yewwa, ad t-ẓdeɣ. De toute façon, tebɛet-iyi-d, ad wen-d-xedmeɣ étape par étape. La ilaha illallah. Dihinna ihi rriɣ de côté, rriɣ ɣef lgaz la sauce-nni i wen-nniɣ, ṭumaṭic-nni, lebṣel. Dagini sɛiɣ nnefs le blanc de poulet, tadmert-nni. Dagini win yebɣan ad s-yexdem le thon, ad s-yexdem. Maɛlic. Bon, ad t-gezmeɣ akk d amecṭuḥ. Et voilà, atan gezmeɣ-t yakk, ad t-rreɣ ɣer daxel tmeqlit. Ad s-xedmeɣ ciṭiṭuḥ n lemleḥ. Cwiya kan n zzemzeḥ. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ad s-xedmeɣ ciṭ n lkuri. Ad s-rnuɣ ciṭ ifelfel azeggaɣ. Ad s-xedmeɣ taɣenǧawt n zzit. Et voilà, ad t-mélangiɣ irkelli. Et voilà, dagi ad t-rreɣ ɣer tmeqlit. Ad yi-d-iqlu qbel, ad yi-d-iqlu weḥd-s. Ad yi-d-iqlu ciṭ akkagi yak weḥd-s. Ad nuɣal. Walit, yeqla, yeqla mliḥ, mliḥ. Acu ara s-rnuɣ dagi? Ad s-rnuɣ tibṣelt akked d ifelfel, akked ciṭuḥ n ticcert. Ad kemmlen, ad qlun akk bien comme il faut yid-s. Voilà, ad sneqseɣ i lgaz. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww akk akkagi yid-s. Voilà, ad s-rnuɣ ciṭuḥ kan akka n lemleḥ. Voilà. Akken i wen-nniɣ, ad s-xedmeɣ alɣem, ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Et voilà, dagini ihi ad d-nuɣal alamma d la pâte-nni. Voilà, ay axir ad txedmem, isem-is, la sauce-nni, la sauce tomate-nni, akked d le poulet-agi ad tezwarem deg-sen, bac akken ad ismiḍen ciṭuḥ, bac akken ad d-nessewjed tagini. Ihi dagini acu neḥwaǧ i la pâte? Sɛiɣ taɣenǧawt, taɣenǧawt tijɣelt n lexmira n weɣrum, akken i s-neqqar. Ad s-rnuɣ taɣenǧawt n sskeṛ, taɣenǧawt n sskeṛ. Ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n lemleḥ, bien sûr. Acu nniḍen? Ad s-rnuɣ lkas n waman. Lkas n waman. Aman tièdes. D'accord? Aman tièdes. Ad s-geɣ ad t-rwiɣ. Acu ara s-xedmeɣ dagini tura? Ad s-rnuɣ rebɛa tɣenǧawin, rebɛa tjeɣlin n lfarina. Snat, tlata, rebɛa. Voilà. Ad t-nerwi akk akka, ad t-nesxelḍ akk. Voilà, dagi ad t-ǧǧeɣ, ad t-ɣummeɣ akkagini 5 dqayeq kan. C'est juste kan ad yebdu ad tebdu lexmira-nni ad texdem, ad tebdu ad tkufut akken ciṭuḥ, ad nuɣal ɣur-s. Et voilà, aql-aɣ ad nuɣal ɣur-s. Ad twalim, walit amek i d-ixdem, amek i d-ikuffet, ma diɣ ikuffet-d. Walit amek i d-ixdem. Voilà, dagini ihi acu ara s-nernu? Dagini sɛiɣ ṛbeɛ n lkas n zzit uzemmur. Win tzemrem ad s-txedmem zzit n sans goût, tzemrem aussi ad s-txedmem la margarine, mačči d aɣbel. Dagini acu nesɛa nniḍen? Nesɛa snat tɣenǧawin n llaḥḍa, tebɛet-iyi-d. Win yesɛan llaḥḍa, akka, ad yessexdem llaḥḍa, ad ixdem aman. Ma yella d win ur nesɛi ara llaḥḍa, deg umekkan n waman, deg umekkan n waman-nni, ad yessexdem ayefki. Akka nemsefham. Voilà. Dagi sɛiɣ tabwaṭ n Danone, n lyaɛut nature, zubadi, akken i s-qqaren s taɛrabt. Voilà. Ad mélanger. Ad rwiɣ kullec akka. Dagini tura ad bduɣ ad sxedmeɣ lfarina. Liqa ldmeɣ-d ad sxedmeɣ la levure chimique-nni. Non, ad sxedmeɣ qbel ciṭuḥ n lfarina. Voilà. Dagini lfarina ad txedmem alamma tuɣal d la pâte, les environs akkenni n trois verres, n tlata n lkisan, yezmer tlata n lkisan. Dagi ad ṭṭfeɣ taqamumt n tɣenǧawt kan n la levure chimique, ad s-tt-xedmeɣ, c'est juste kan bac akkenni ad yixfif. Ad tixfif la pâte-nni, tetteffeɣ-d d ttewḥid. Voilà, dagini tura nniɣ-awen lfarina, yezmer, parce que ur zmireɣ ara ad d-fkeɣ exact. Yezmer xedmet-as tlata n lkisan n lfarina, tlata n lkisan n lfarina, ɛla ḥsab imir wamek ara wen-texdem la pâte, lfarina, parce que tella lfarina yettessen, tella tin ur nettess ara, ahat akken i tettwalim. Nekk d asmiri kan ala ttesmiriɣ. Ay axir ur ttqissit ara, xedmet alma tuɣal la pâte-nwen d la pâte, am la pâte n la pizza, la pâte n lberyuc, d la pâte n la pizza tagini, yeɛni nezmer s la pâte tagini, s la recette tagini, ad nexdem yis la pizza, ad nexdem yis les soufflés, teffeɣ-d am ay acek-iten. Et voilà, jemɛeɣ-tt-id irkelli. Ad sxedmeɣ ifettasen-iw après, bien sûr. Ur zmireɣ ara kan ad sxedmeɣ s tɣenǧawt. Voilà, ad tt-ǧǧeɣ akkagi ciṭuḥ kan. Ccɣel ad ters, twalam lfarina, mi ara tt-nxeddem akkagini, tettmanṭaḍ, eǧǧet-tt ciṭuḥ, bac akkenni ad tt-nerrek ciṭuḥ. Ad tt-nerrek kan akken ciṭuḥ kan. Voilà, ad tt-ǧǧeɣ kan akkagi waḥed 3, 4 minutes, pas plus. Et voilà, ad tt-id-rkeɣ ciṭuḥ. Voilà, normalement tura ur la yi-tettenṭaḍ ara. Ma twalam tettenṭaḍ, ad s-nxeddem ciṭuḥ n lfarina. Voilà, ad s-id-jemɛeɣ akk akka wigi. Voilà, anda akken ad nwali tettenṭaḍ, ad s-nxeddem akka ciṭ n lfarina. Voilà, ad tt-nerk akkagi waḥed 5 dqayeq diɣ. Mačči aṭas. Juste kan ad ɣ-tennejmaɛ, tuɣ-d la pâte icebḥen. Et voilà, dagi diɣen takit ad tt-ɣummeɣ, ad tt-ǧǧeɣ ad yi-d-tali. Voilà. Voilà, attan la sauce tomate-nni, amek i d-tewwa. Wwad akkagi, c'est juste s le bras mixeur kan ad tebda. Voilà, walit amek i d-teffeɣ la sauce tomate-nni, ay acek-itt, ay acek-itt. Même le goût-ines, ay acek-itt. Dagini, d win i xedmeɣ akken i lpuli-nni, lebṣel-nni, ifelfel-nni. Voilà. Voilà, ad uɣaleɣ ihi ɣer la pâte-nni, walit amek i d-tuli. Xedmeɣ ifettasen-iw ciṭ n zzit. Dagini, je pense ad tt-bḍuɣ ɣef tlata. Ay d-ffɣent tlata teqrisin. Voilà. Et voilà, ddmeɣ yiwet, ad xedmeɣ lfarina, bac akken sya ur yi-tettenṭaḍ ara. Voilà, ad tt-ḍelqeɣ. Voilà, ad nseyyi ad tt-neḍleq d tareqqaqt, akka la tettwalim akka. Voilà. Voilà, dagini tura ad zwireɣ di la sauce tomate-nni. Ay. Voilà, ilaq ad ǧǧeɣ akka dagini, ur ssamaseɣ ara, maɛlic. Nɛawen la sauce tomate-nni, tenḍel yakk akka. Voilà, ḍelqeɣ-as yakk ṭumaṭic-nni. Dagi tura s ufettus-iw kan, ad s-rnuɣ la sauce-nni xedmeɣ akkenni. Voilà, dagi ma tebɣam ad s-tḥawlem, ḥawlet-as. Kul yiwen dagini ɛla ḥsab-is, tzemrem ad s-txedmem kan čekčuka. Mačči d aɣbel irkelli. Voilà. Voilà. Dagi tura ad d-ddmeɣ diɣ, ata sɛiɣ afermaj. Bon, nekk afermaj ttaɣeɣ-t-id d iruluten-nni imeqqranen. Sexdameɣ-t i wayagi. Voilà, dagini ad d-ddmeɣ ciṭṭuḥ n waman, leryuf-agini irkel akka. Ad ten-id-ssebzgeɣ akk akka. Voilà, dagini tura acu ara d-xedmeɣ diɣ, tebɛet-iyi-d, ad tt-id-ɣelqeɣ akk akka. Voilà, ad tt-id-ɣelqeɣ akk, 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 akkagini. Ata tura akk akka. Twalam-d amek i tt-id-ɣelqeɣ. Tura acu ara s-xedmeɣ? Ad tt-id-ruliɣ. Hata. Ad s-id-, ad tt-id-deggireɣ akkagini. Ccɣel ad tt-id-ruliɣ akkagi. S leɛqel kan. Ur gezzmeɣ ara la vidéo, ad twalim. Voilà. Voilà, wagini. Dagini, walit-iyi-d kan akka dagi. Dagini, ad s-id-xedmeɣ akka ciṭ n waman. D aman, d aman iḥerfiyen kan. Voilà. Voilà, après ad tt-id-xedmeɣ akkagi. Voilà, akka syiɣ ad tt-id-ɣelqeɣ akka. Voilà, ad tt-ddmeɣ, mi ara tt-ddmeɣ, ad teqleb ɣef ssniwa. Ad twalim. Hatan uplaṭu akka. Voilà. Syiɣ ad tt-id-ddmeɣ s leɛqel kan. Lukan d-lebɣa ɣef lpapyi kan ara tt-xedmeɣ dagi, ad tt-id-qelbeɣ. Ad syiɣ kan ad tt-id-qelbeɣ. S leɛqel kan ad tt-id-neqleb. Walit-iyi-d acu i d-xedmeɣ, i d-ddmeɣ. Je préfère ddmeɣ-d akkagi lpapyi-agi-ni, bac akken ur yi-tetteɣras ara, neɣ. Voilà, bonne idée. Hata. Voilà. Walam tura dagi ayen i tt-id-beṭṭneɣ akkenni, bac akken ur ɣ-d-tettenɣal ara syagini la sauce-nni. Voilà, tura dagini ad tt-ddmeɣ kan akka deg ara ssniwa ɣer uplaṭu. Tinna nniḍen après teshel. Akka gini ur yi-tetteɣras ara maḍi. Voilà, ur bɣiɣ ara ad gezmeɣ la vidéo, ad twalim. Hata. Voilà, akkagi ad d-rnuɣ tayeḍ akka dagini. Kif kif, ad s-id-rnuɣ, isem-is, ad s-id-rnuɣ lpapyi nniḍen, maɛlic. Voilà, ad s-nexdem kan akka, ad tt-nqeɛɛed irkelli. Twalamt amek i tt-id-ssufɣeɣ? Hata. Ihi, ad d-rnuɣ tagi nniḍen, kif kif, c'est la même chose, am tagini, am tigini nniḍen. Walit-iyi-d amek i d-rniɣ tis snat-agi-ni. Xedmeɣ-tt-id directement ɣef le papier. Hata. Voilà, ad tt-id-qelbeɣ kan akka, après ad tt-xedmeɣ direct ɣef le papier-agi-ni. Et voilà, qeɛdeɣ-tent-id i snat. Dagi-ni ṭṭfeɣ awraɣ-nni n tmellalt akked ciṭuḥ n lqahwa. Qahwa taberkant. Qahwa yewwan. Ad tt-id-sɛeddiɣ akk akka. Dagini ad neṭṭef lḥaǧa qeṭṭiɛen, nekk sɛiɣ tijenwiyin-agini qeṭṭiɛit akkagi dagini. Ad sent-negzem akkagini ciṭṭaḥ. Sufella kan, ur nettaweḍ ara d akessar. Sufella, sufella kan. Et voilà, dagi sɛiɣ diɣ ciṭ ufermaj. C'est juste pour la décoration kan. Sxedmeɣ ciṭuḥ ufermaj akk akkagi, seḥzuzreɣ akk sufella. Voilà, twalam amek i d-ffɣent. Entre-temps, nekkini xeddmeɣ-t-id akkagini, ceɛleɣ-as i lfur-inu ad iḥmu, ad iḥmu, ilaq lfur ad iḥmu mliḥ mliḥ. Meqqar rbeɛ n ssaɛa, rbeɛ n ssaɛa ara iḥmu akkina à 180, nekkini s-ttceɛleɣ. Voilà, ad t-naf iḥma. Ihi, ad ten-rreɣ ar lfur. Mi d-wwan, ad ten-nwali lwaḥid. Et voilà, walit amek i d-yeffeɣ. Yeffeɣ-d d ttewḥid. Ad t-id-gezmeɣ yid-wen. Voilà. Ad d-gezmeɣ kan akka di rrif. Voilà. Waw, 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 waw. Walit amek i d-iffeɣ. D ttewḥid. Le fromage-agi-ni ay ackid. Waw. Ataya ihi, wwḍeɣ-d ar taggara n la vidéo-yagi-ni, ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agi-ni. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi i yi-d-tebɛem almi d taggara n la vidéo-yagi-ni. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar timlilit ma yebɣa uḥnin.